Átakalegt að sjá fólk á göngum með eigur sínar í innkaupapokum. Þetta segir starfsmaður Rauða krossins sem aðstoðar fólk á flótta frá Úkraínu. 2 ára barn sem var að taka hádegislúrin sinn meðal þeirra sem hafa fallið í sprengiregninu í Úkraínu. Ráðgjafi Zelenský forseta segir að síðustu daga hafi tekist að stöðva framgang Rússa við að leggja undir sig ný svæði. Hildur Björnsdóttir, nýr oddviti Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík, vill leggja niður vopnin í borgarstjórn. Konur eru í meiri hluta oddvita á listum flokksins á höfuðborgarsvæðinu. COVID-sýkingar virðast hafa áhrif á ákveðna tegund minnis samkvæmt rannsókn íslenskrar erfðagreiningar. Bresk rannsókn sýnir einnig að heili fólks virðist minnka aðeins við COVID-veikindi. Úkraínsk sópransöngkona sem búsett hefur verið hér á landi í 2 áratugi biður fyrir friði á hverjum einasta degi. Hún gat hvorki borðað né sofið eftir að henni bárust fréttir af innrásinni. Gott kvöld. Rúmar 2 milljónir hafa flúið Úkraínu yfir landamærin til Póllands. Á 5. dag verður mánuður liðin frá því að Rússar réðust inn í landið. Íslenskur starfsmaður Rauða krossins segir átakanlegt að sjá fólk á göngu með eigur sínar í plastpoka. Sigríður Björk Þormar sálfræðingur og hjúkrunarfræðingur stödd í Psemysl í Póllandi, 70 km frá borginni Lýv í Úkraínu. Hún þar á vegum Íslandsdeildar Rauða krossins og vinnur við að samræma aðgerðir til að veita fólki á flótta sálrænan stuðning. Nú er unnið við hjálparstörf víða heim. Maður sér alveg þróun frá því að þetta byrjaði fyrst. Þá var fólk kannski svona almennt andlega betra á sig komið þó að þetta fólki liði mjög illa og ástandi væri ekki gott. En þá sér maður núna bara hvernig þreytan og það kannski vera búin að vera í neðinjara byrgjum eða á löngum göngum. Þetta oft fleiri 100 km sem fólk búið að ganga. Að fólk orðið mjög lúið og svona bjargráðin svona farin að þrjóta. Fólk freistar þess að komast í betri aðstæður þegar hafa rúmar 2 milljónir farið frá Úkraínu yfir landamærin til Póllands. Og er núna bara á göngu með eigur sína í plastpoka. Og það svona svolítið það sem að maður sér að einkenni fólk. Maður getur svolítið auðveldlega að koma auga á þá sem eru að koma frá Úkraínu eins og lestastöðum annars þar innan borgana. Fólk bara með dóti sitt í einhverjum innkaupapokum og krakkana með. Hún segir að heilsu fólks hafi hrakað. Fólk sem glímir við króníska sjúkdóma fá ekki lyfin sín og þá heilbrigðis þjónustu sem það þarf. Aðbúnaðurinn ekki góður. 1000 manns hafist við í yfirgefnum verslunarmiðstöðum og íþróttahúsum þar sem hægt að koma mörgum fyrir. Þarna grassara sjúkdómar líka og fólk þarf að takast á við það að taka á móti bæði fólki frá Úkraínu og þar sem að COVID til dæmis hefur svona bólusetningatíðni á COVID er mun lærri heldur en í flestum þessum löndum í kring. Þannig það veldur auðvitað smá svona kvíða líka hjá þeim sem eru að taka móti. Við spáum því svona að það séu svona 7 milljónir manns, það eru 44 milljónir í Úkraínu sem að muni síðan kannski verða heimilislausar innan landsins þegar að þetta stríð yfirstaðið. Yfirvöld í Úkraínu segja að 80% borgarinnar Mariupol séu rústir einar eftir árásir rússneska hersins. Ráðgjafi forseta landsins segir að tekist hafi síðustu daga að stöðva framgang rússa á nýjum landsvæðum. Чим характеризується ситуація? Фронт практично завмер. Ведуться тактичні дії, тому що у сторін і нашої російської не вистачає сил для реального перелому ситуацію на тому чи іншому напрямку. Сторони ведуть тактичні дії, зосереджують резерви і наносять один по одному удари. Але ми наносимо ці удари краще. Hér má sjá rauðlitu þau svæði Úkraínu sem rússneski herinn hefur náð völdum yfir. Hann hefur verið úti fyrir höfuðborginni Kýv í þó nokkur tíma en mættar mótstöðu hers Úkraínu. Mannskæðar árásir hafa þó verið gerðar á úthverfi og næstu bæi og borgir og í morgun var sprengt við blokk þar sem 5 særðust. Háskólanemar hafa lagt sitt á mörkum til að verja borgina og byggja virki úr hverju því sem býðst. I only do my job what I can to help to defend our city, our country, to stop the Russian army. Foreldrar hins 2 ára gamla Stepans
Sirgja son sinn sem beið bana í árásum rússneska hersins í Novi Petrivici við höfuborgina á miðvikudag. Утро началось спокойно, ничего не предвещало вообще никакой беды. Как бы обычно тут канонада со стороны Ирпеня. Было все тихо. Stepan Litli vildi taka hádegislúrin sinn í sínu rúmi, segir pappans. Á meðan hann svaf var sprengju varpað á heimilið. Взрывной волной пристройку просто снесло к чертовой матери. Малого накрыло всеми обломками. В момент, когда его нашли, было еще сердцебиение. Но при попытке погрузить скорую. Umsátrið hafnarborgina Mariupol í suðri stendur enn og borgaryfirvöld segja sprengjum linnulaust varpað á híbýli almennra borgara sem ekki komist í burt. So about 80% of all the buildings are ruined. People are trying to find shelters in any other kind of buildings, including theater, which was also recently bombed, as you might know. They're trying to find some shelters in schools, in hospitals, even in churches. But we see that even these kind of buildings are being attacked by Russians who have nothing sacred. Þúsundir Rússa hafa flúið heimalandi eftir innrásina í Úkraínu, enda hefur verið hert mjög að tjáningafrelsi, einstaklinga og fjölmiðla. Tyrkland hefur lengi verið vinsæll áfangastaður Rússa og hafa margir flúið þangað síðustu vikur. Я уехала из России накануне принятия нового закона о фейках, по которому многим журналистам независимым грозит тюрьма, 15 лет тюрьмы. Беру Ева er blaðamaður og ein þeirra rússa sem hafa flúið til Tyrklands síðustu daga. Stuttu eftir að rússneski herinn réðist inn í Úkraínu, tóku gildi lög í Rússlandi að aðeins megi enduróma tilkynningar þarlendra stjórnvalda stöðu stríðsins. Dreifi fólk einhverju sem stjórnvöld telja fals fréttir eða fals upplýsingar, getur það átt yfir höfði sér alltaf 15 ára fangelsi. Margir fjölmiðlar sáu sér ekki fært að starfa undir þessum reglum af ótta öryggi starfsmanna. Да, это был страх, это было напряжение за всё последнее время, на самом деле не за последние даже дни, за последний год в России репрессии достигли как бы очень больших масштабов. И вот всё это накопилось, и действительно мы принимали эмоциональное решение, и было страшно, и страшно было ты правильно принимаешь решение или нет? Беру Ева hefur haldið störfum sínum áfram í Tyrklandi. Мы делали всё, что было в наших силах. Но мы сделали недостаточно. Потому что война случилась, значит, мы сделали недостаточно. Но сейчас единственное, что мы могли сделать, мы смогли уехать. Einn vinsælasti rappari Rússlands, Oxymiron, sem á móti stríðsrekstri Rússa í Úkraínu, aflýsti öllum tónleikum í heimalandinu eftir innrásina og hélt í staðinn tónleika í Istanbul í síðustu viku. Сейчас в России невозможно сделать антивоенный концерт, потому что, как бы безумно это ни звучало, все антивоенное под запретом, введена тотальная цензура, и всем, кто хоть как-то высказывается против войны, потенциально грозит уголовное преследование. Rapparinn ætlar í tónleikaferðum Evrópu undir slagorðinu Rússar gegn stríði og kveðst ætla að láta allan ágóða renna til Úkraínumanna og flótta. Maður biður fyrir friði á hverjum degi og vonar að stríðinu ljúki. Þetta segir Alexandra Tjernisjóva, sópransöngkona frá Úkraínu. Hún segist hafa fengið áfall þegar hún frétti af innrásinni og hafi hvorki geta borðað né sofið eftir hún fékk fréttirnar. Þetta Alexandra Tjernisjóva, sópransöngkona frá Kennugarði. Hún var í hópi listamanna sem komu fram í friðarmessu í Bústaðakirkju í dag. Tekið var við frjálsum framlögum til hjálparstarfs kirkjunar, en fjármagnið rennur óskipt til fólks á flótta frá Úkraínu. Þú varst að syngja gleðina? Já, ég var að syngja sem sagt, gleðina og kærleikan. Það er nýprófi valsir sem sagt, æsku og ástina og ástina til sem sagt, til kænugarð og til þennan tíma sem maður var ástfanginn. Það erfitt að vera ástfanginn núna í þessu ástandi sem ríkir í Úkraínu.
Já, það það. Sko, það ég verið því mikið áfalli, miklu áfalli. Ná, næstum því 20 daga. Ég gat ekki borðan, sofan, alltaf að kíkja allar fréttir og hringja vinum mínum og ætingjum og reyna áttum ég hvað að gerast. Alessandra söng í 2 ár með óperun í Kiev, en ástin dró hana til Íslands árið 2003. Hér býr hún ásamt eiginmanni og 3 börnum. Ættingjar hennar og vinir eru bæði rússar og ukrænumenn. Þetta svo sárt, svo ég bara tók alveg mig, alveg alla saman til þess að geta koma með kærleikan og ljósið. Hún þakklát fyrir stuðningin frá fólkinu í landinu. Mér finnst það alveg yndislegt, þú veist, að ég alltaf að þakka á hverjum degi líka og hvernig Íslendingar eru að hlúa ukrænumönnum og hvernig þau eru að opna opnum örmum og taka á móti bara allir. Það alveg ótrúlegt. Þú veist, hvað finna til með Ukræn, með þessu, þú veist, mínu fólki. Hún á sér enga ósk heitari en þá að stríðinu lúki í gamla landinu hennar. Að sjálfsögur, maður vil að það myndi bara, þú veist, klára stríð, maður byggja hverjum degi fyrir friðinu. Maður vil það. Bara að stoppa þessu. Bara please. Ýmsar stofnanir í kapphlaupi við tímann að finna húsnæði fyrir þá Úkraínumenn sem sækjum alþjóðlega vernd hér á landi. Búið að útvega húsnæði bæði í Ölfusborgum og á Bifröst. Margrét Jónsdóttir Njarðvík, rektor Háskólans á Bifröst, segir að 69 herbergi og 17 íbúðir standi fólki til boða. Hún segir að með þessu vilji skólinn leggja sitt af mörkum og hjálpa þeim sem vantar húsnæði. Hildur Björnsdóttir, nýr oddviti Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík fyrir komandi sveitarstjórnarkosningar, segir flokkinn ganga óbundin til kosninga. Stytta þurfi bið eftir leikskólaplássi og endurskoða ýmis atriði sem varða uppbyggingu borgarlínu. Hún segir nýja tíma runna upp í Sjálfstæðisflokknum. Hildur skipaði annað sæti á lista Sjálfstæðisflokksins fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar og var kjörinn oddviti flokksins í prófkjöri hans í gær. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir sótti steinni eftir fyrsta sætun en hafnaði öðru sæti. Kjartan Magnússon var að þingmar og fyrverandi borgarfulltrúi fékk 3. Sætið og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi fékk það 4. Hildur segir að húsnæðismál, samgöngur og leikskólamál verði sett á oddinn í komandi kosningum. Og það svona það sem við teljum að sé hvað brýnast að leysa hérna í þessari borg. Halda áfram uppbyggingu borgarlínu? Já, við viljum gera það í svona skynsamlegri mynd hins vegar. En nú hefur nýr oddviti Sjálfstæðisflokksins í Kópavogi lýst yfir efasemdum á með þá vegferð sem borgarlínan á. Tekur undir það? Já, við höfum þetta áhyggjur af ákveðnum atriðum sem að varða fjármögnun, sem varða rekstur borgarlínu og ákveðin útfærslu atriði. Þannig að það bara eitthvað sem við þetta, ef við fáum umboð til þess í vor eftir kosningar, þá munum við bara taka þetta til endurskoðunar. Hildur segir brýnt að stytta bið eftir leikskólaplássi. Það sé eitt stærsta jafnréttismálið og vandilendi helst á konum. Ég ekki að segja það sé auðvelt verkefni, en það verður forgangsmál hjá mér. En hvernig ætlar að fara að því að gera það? Þá þarf að byggja, það þarf að ráða fleira fólk, leikskólakennar liggja nú ekki að lausu. Hvernig ætlar að gera það? Mönnunarvandinn er stærsta áskorunin í þessu. Það eru auðvitað hægt að byggja endalaust á leikskólum en það þarf að fá fólk til starfa. Og í því sambandi sér Hildur fyrir sér að endurskoða kjör leikskólastarfsfólks og reyna að höfða til fjölbreyttari hóps til að starfa þar. Hildur segir borgarpólitíkin hafa einkennst af skotgrafahernaði en segist ekki útiloka samstarfið neitt flokk. Ég geng bara óbundin til kosninga og tel það mjög mikilvægt. En ég vil boða málameðlun og svona leggja niður vopnin í þessu menningastríði sem ég hef talað Hafa sjálfstæðismenn ekki átt þátt í að viðhalda þessu stríð? Ég vil meina að meirihlutaflokkarnir hafi búið þetta stríð svolítið til og boðað ákveðnar öfgar í ákveðnum málum. Nú ert þú þriðja konan sem ég kjörin í oddvitasæti á lista Sjálfstæðisflokksins af þeim 5 sveitafélagum sem eru á höfuðborgarsvæðinu. Þetta hefur ekki gerst áður. Nei, það bara vel að merkja. Þetta bara svona ágætisbreytt og kröftugar konur sem hafa gefið kost á sér, þannig þetta verður bara spennandi. Það eru breyttir tímar í Sjálfstæðisflokknum. Skiptir þetta máli? Já, ég held að skiptir máli.
Ólafur Ragnar Grímsson, fyrirverandi forseti, segir að ríki á Vesturlöndum verði að endurskoða afstöðu sína til Rússlands og hvernig þau vilja haga samskiptum sínu við landið. Hann segir að sú stefna sem fylgt hafi verið eftir fall Sovétríkjana hafi ekki dugað til að halda Rússum í skefjum. Nú stefni að Indverjar, Pakistanar og Kínverjar auki viðskipti sín við Rússland og grafi þar með undan viðskiptaþvingunum sem Evrópuríki og Bandaríkin hafa gripið til. Til dæmis viðskiptaþvingarnar sem við settum á eftir að þau tóku Krímskagann, það hafa bara engum árangri skilað. Það bara niðurstaðan af þessari atburðarás. Það að stækka NATO og stækka NATO og stækka NATO hefur leitt til mestu styrjaldar í Evrópu hefur allavega ekki komið veg fyrir það. Og svo höfum við talað okkur sjálfum trúum það að Rússland væri svo veikt efnaðislega, við höfum sagt að vera á stærðu Holland, hagkerfi og svo að menn bara hlegið að því. En þegar enga síður geta byggt upp þennan herafla og ári eftir að Biden segir svona, hérna, Bandaríkin eru komin aftur, þá bara Evrópa í þeim manda að það stríð í austurhlutarum. Baldur Þórarsson, prófessor í stjórnmálafræði. Ólafur Ragnar segir hérna að stækkun NATO hafi leitt til stærsta stríðs í Evrópu eða vestur Evrópu frá lokum síðari heimsstyrjaldarinn. Ertu sammála því? Þannig að veltum hann fyrir sér hvort að hlutunum sé ekki snúið á haus og mikið vart að skoða sögun í þessu samingi að ég held. En strax eftir fall múrsins þá óskuðu allar þjóðir í mið- og austur Evrópu eftir aðild að Atlantshafsbandalaginu vegna þess að þeir steðjar ógn af ráðamönnum í Kreml. Í fyrstu vildi NATO og Bandaríkin þára meðar alls ekki veita inngöngu, en eftir sko þrá beiðinni þessara ríkja, þá náðu þau að samfara NATO það breytum stefnu og hleypa þeim inn vegna þeirra ógnar sem kemur úr austri. En sko hvað hefði NATO geta gert öðruvísi? Auðvitað náttúrulega hefði NATO geta gert ýmislegt annað. Það væri til dæmis hægt að hugsa sér að vera bara alls ekki háð gasi og olíuinnflutningi frá Rússlandi. Það hefði verið hægt að lofa Úkraínumönnum að gæta þeirra lofthelgi eða vera að lýsa yfir hverja viðskiptaþvingana þeir yrðu áður en stríðsins kom þegar Rússar áttu þessu umfangi þeirra eða að vinna náum með Kínverjum, þannig Kínverja væri frekar í liði með lýðræðisþjóðunum heldur en Rússlandi. Það er náttúrulega ýmislegt annað sem hefði verið hægt að gera. Hvað með þessar viðskiptaþvinganir að koma í ljós kannski smátt og smátt og þær eru svona máttlaust tæki í svona ástandi? Almennt séð virka viðskiptaþvinganir ekki, þar virku enga veginn 2014 gegn Rússlandi vegna þess að þar voru ekki nógu umfangsmiklar og það var rétt hjá Ólafi Ragnari að þessar núverandi þvinganir, þær virka líklega síður vegna þess að Kína og Indland taka ekki þátt í þeim. Stóra nota spurningin hvað gerir Kína ákveður að gera næstu daga? Ef að kemur stjórnvöld ætla að fara fjármagna stríðsrekstur Rússlands á sléttum Úkraínu og í talningum ef að ætla að fara að senda hergögn þangað, þá erum við að tala enn breyttari heimsmynd heldur við horfum fram á í dag, þá erum við með annars vegar allræðisríkin, Rússland og Kína gegn lýðræðisríkjunum. Takk fyrir komuna hingað. 6 létust og 27 slösuðust þegar bíl var ekið inn í mannfjölda í suðurhluta Belgíu í morgun. 10 í lífshættu. 150 til 200 manns voru saman komin að undirbúa karnival í bænum Strepi Brakanchei í 50 km fjarlæg frá Brussel. Klukkan 5 í morgun þegar bílnum var ekið á ofsahraða inn í markmennið. 2 karlmenn voru í bílnum á flótta undan lögreglu. Haft eftir sjónarvottum að svo virðist sem bílnum hafi verið ekið á fólkið án þess að bílstjórinn hafi gert tilraun til að hemla. Lögregla segir málið ekki rannsakað sem hryðjuverk. J'ai pas, je veux dire voilà, j'ai entendu la voiture passer à toute vitesse et on entend quand une voiture va assez vite. Et quelque chose, je veux dire, voilà, une demi-heure avant, j'avais entendu les tambours, puisque c'est le ramassage du carnaval, qui est le premier carnaval qu'on fait. Voilà, et dès que la voiture est passée, 5 secondes après, c'était l'impact. On était dans le cortège et un véhicule qui était derrière nous a foncé dans le groupe. Et moi, j'ai eu la chance que le véhicule est passé à côté de moi, mais malheureusement, ils ont percuté beaucoup de gens. Bresk rannsókn á áhrifum COVID sem birt var í læknatímaritinu Nature sýnir að heili fólks virðist minnka eftir COVID-veikindi. Rannsókn sem Íslensk erðagreining hefur unnið að sýnir einnig að COVID hefur áhrif á minni. Ekki vitað hvort áhrifin ganga til baka. Rannsóknin sem birtist í læknatímaritinu Nature byggist á gögnum frá 800 manns og upplýsingum úr stóru gagnasafni í Bretlandi. Myndir af segulómskoðun á heilum voru skoðaðar fyrir og eftir COVID-sýkingu,
til að leita að breytingum sem gætu verið vegna COVID. Myndirnar voru svo bornar saman við myndir af hópi sem ekki veiktist af COVID. Myndirnar voru skoðaðar á sjálfvirkan hátt en ekki með berum augum. Og þeir sjá þarna fylgni á milli þess að fengi sýkinguna og þess að vera með meiri merkjum hrörnun og vefjaskaða í heilavef en aðalega á svæðum sem tengjast lyktarskyni og svo líka við stærð heilans almennt. Og þetta rýmar náttúrulega mjög vel við það sem við þekkjum veiruna að hún truflar lyktarskyn og bragðskyn. Hilma Hólm segir mikilvægt að átta sig á því að þessar breytingar á heilanum séu litlar og sjáust ekki með berum augum. Óvíst sé hvaða áhrif þessar breytingar hafi og hvort þær séu endanlegar. Hvort þær hafi beint áhrif á heilastarfsemina eins og minni, hugsun og því líkt. Starfsfólk íslenskrar erfðagreiningar hefur einnig unnið að rannsóknum á áhrifum COVID á fólk. Ýmis hugræn próf hafa meðal annars verið gerð á 1700 manns sem fengu COVID og viðmiðunarhópi. Og við hefum lagt heilmörg hugræn próf fyrir. Og við sjáum þar mun í prófi sem að skoða minnistarfsemi. Þannig svona ákveðin svona tegund minnis sem aðeins skert hjá þeim sem að fengu COVID miðað við hinna. Aftur þá breytingin mjög lítill, að munurinn mjög lítill og öll hinn prófin í þeim öllum þá var engin munur á milli þeirra sem fengu COVID og þeirra sem fengu ekki COVID. Stóra spurningin nú hvort þeir sem fengið hafa vægar sýkingar þurfa að óttast varanlegar breytingar á heilsufari að sögn Hilmu. Svarið liggi enn ekki fyrir en margar rannsóknir séu í bígerð sem varpa muni á það ljósi. Og þá að veðri, það rættist víða úr veðrin í dag og margir eflaust geta notið útiverunar. Það kólnar hins vegar og fristir víða í kvöld og morgun gengur í austan golu eða kaldan með slitrótti rigningu eða slittu og svo fer hlínandi en fyrir norðan verður hægari vindur og þurft. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Eva Björk Benediktsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Þriðji og síðasti dagur HM í frjálsíþróttum innanhús var í dag og sett var heimsmet í þrístökki. Leiki var í áttalega úrslitum enska bikarsins og í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta og það var mikið skorað. Keppni hélt áfram í heimsbikarnum og snjóbretti og það var Íslendingaslagur í spænsku úrvalsdeildinni í körfubolta. Þetta og fleira í íþróttum eftir fréttir. Og erum við kveðum ykkur skulum renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Átakanlegt að sjá fólk á göngu með eigur sínar í innkaupapokum. Þetta segir starfsmaður Rauða krossins sem aðstoðar fólk á flótta frá Úkraínu. 2 ára barn sem var að taka hádegislúrin sinn er meðal þeirra sem hafa fallið í sprengjuregninu í Úkraínu. Ráðgjafi Zelenski forseta segir að síðustu daga hafi tekist að stöðva framgang Rússa. Hildur Björnsdóttir nýr oddviti Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík vill leggja niður vopnin í borgarstjórn. Úkraínsk sópransöngkona sem búsið hefur verið hér á landi í 2 áratugi biður fyrir friði á hverjum einasta degi. Hún gat hvorki borðað né sofið eftir að henni bárust fréttir af innrásinni. Þessi fréttatími á enda. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður.